Jæja, þú skulle halda þess áfram. Jæja, eru einhverjar spurningar svona almennt? Svona so far bara örgjörfæða eða líðu og tilveruna? Eitthvað sem hefur viljið einhver býra hjarta? Já. Hvað gerir þess að þú, hvað sér ég? Já, það svolítið fyndið. Sko Skype svona, en forrið skrifað liðinu sem bjóð til hérna, hvað heitt þetta náttur? Eitt af þessum skráðaskipt, Kassa. Þeir voru sérst hérna, Skype er sérst byggt upp þannig að það ekki bara einhver svona miðlægi serverar, eða var allavega ekki þannig, það var nú Microsoft hétti það. Það var sérst þannig að þið eru alltaf að forvita símtölu fyrir einhver aðra. Og þá náttúrulega síðasta sem þeir vilja bara eitthvað að þessi fólk bara eitthvað svona með pokkur neyma og svona horfa eitthvað par tala saman á netinu skilja. Hérna, þannig að þeir leggja mikið upp því að hérna, hafa þannig að það sé ekki hægt að finna út hvað hérna, fordýr að gera. Það gengur svo langt að, hérna, að þeir búið til svona komskrá, þú veist, meðalans þeir ræsir upp Skype og verður til svona komskrá sem að tekkar á sko örgjurunniðinum og gera alls konar glóriu, sko, enginn veit nokkala hvað þetta að gera. Hún gera alls svona, svona spooky hluti sko, til að tjekka að það sé engin disassembler í gangi, það sé engin að fylgjast með forréttinu, það sé veist, nákvæmlega þessi tölvöð sem í gangi, það sé ekki virtual reel sem að fylgjast með, það alveg geðvik paranoid, sko, hérna, hvernig þetta forrétti sett upp. En svo var einhver sem ákvað bara ekki, fuck that shit, og hérna, ákvað bara að taka Skype og skila hvað var að gera og komst að alls konar hlutum sem þið voru að gera. Kemur þetta að ljósa hérna, Skype með alveg ótrúlega öfluga dulkóður. Það kom öllum óvart að hún erlega actually virkar. Þetta, svona, lögregluðu öllum til mikillar gremju. En svo getið Microsoft Skype og þá var þetta eftir þetta nú, sko. Ok. Ég finnir fræði að segja að Microsoft þurfti að kaupa 10.000 Linux-vila til þess að halda Skype gangandi. Það var gaman. Hvað segirðu? Nú spurning, enna, þetta kalla á stakk, segirum, með offset 1? Það þetta kalla á, sko, við erum unumassa tölur, þú getur að lára með offset 1, það ekkert mál. Og við erum með, við getum alltaf að vinna með eitthvað sem heitir bara car, eða byte, sem er bara svona einsbæta operation. Og þá getum við verið að kalla í alls konar hluti þannig. Almennt sér þannig að við erum að halda hlutum á svona fjögurra bæta alignment. Þannig að til þess að þú ert með núna, þú þarft að taka frá eitt bæti þá tekur hennilega frá fjögur fyrir þig bara til þess að allt annað gangi upp annars hlýðirast allt svarsnarlega sko. Þetta bara þærlega fyrir tölun hún hraðari þannig sko. Fleiri spurningar? Já, hún getur verið með negativt offset líka og við notum það oft þannig að það alveg rétt og við ætlum að fara einmitt yfir það akkurat núna sko. Þannig að hérna er aftur þessir registeri sem við erum nota eða gisti, en þetta rosar íslensk ok Gisti Ég veit ekki hvað hann upp Ég veit engan sem notar það Ég ætla samt að segja ykkur okay. Þannig að þetta er hérna þessi registeri sem er til Ég ætla bara að nota það Og það er þessi hérna sex sem við notum eitthvað að ráði Og þeir hafa okkur tilgang skilja. Þeir voru allir búni til með okkur tilgang Og hérna Og það er sumi sem er svona Það eru sumar aðgerið til þeim sem virka ekki á sumum með þeirra Sem er svona svolítið asnalegt sko. Eins og hérna þú veist, D, það svona síminum við hann sem nota fyrir margföldun og hvernig hát ESI og ED þeir eru vinna að nota þeir eru að tala svona fylki þannig að það svona, og eða strengi þannig að það svona eitt annað sem að hérna, er aðeins öðru sem milli en yfirleitt getum við bara nota alla sex og nákvæmlega sama hát ok hver veit, hérna registrir hérna af því að við þurfum að vera svo af því þurfum að styðja, þú veist gömlu, hérna, nibbulsleikina sem skrifur QBasic á 92 og þá erum að stríða svona eldgamalt rast og þá er búið að bróta nýjulega upp þannig að hann sé svona backward compatible þannig að hver og einn registrirna eins og EX hann skiptist í raun og í 2 í raun og skiptist í 5 það er að segja að við erum einhverja 16 beta hérna og setni 16 beta þannig þarf þetta að kalli þá sér sem AX stafur EX Og það með þess að því það þarf að vera backward compatible eitthvað sem var áttabita, minn þetta er áttabita í Nintendo og svona dag, sko. Og það var AX skipt í tvend, sem er sérst A-high og A-low, A-high og A-L. Það er þegar við sjáum A-L, þá þýðir það einfaldlega að við sem að tala þessi neðstu fjögur bæti, neðsta bætið í AX, neðstu áttabitana. Þegar við tala A-H, þá erum við tala hérna þriðja í reynum, sko. Og þegar við tala AX, þá erum við tala bara neðstu tvö bæti, neðstu 16 bitana. Þannig að þetta er alltaf það er sama minnisveð sem átum við. Þannig að ef ég núna tek og skrifa yfir AL, þá er ég búin að
skemma AIX í raun og veru. Þannig að þetta oft notað þegar við erum að vinna með eins og til dæmis eitthvað sem bara 1 bæti eða 2 bæti eða svona. Og það sama við þessa hérna A og A, B, C, D sem eru í þessari röð af ákveðna ástæði. Og hérna þannig að, já, þetta sérst backwards compatibility. Ok? Og hér þessi uppáhaldi tilgangur sem var með þeim. Það sérst A var hugsað sem accumulate, C var hugsað sem teljari, D var hugsað fyrir data, B fyrir base. Þetta algjört bullshit í dag. Það skiptir engu máli. Það gott að vita þess að það þannig. Það aðeins smá munur, það til mjög sem viljið hérna gefa svona fórna lífi ykkur og búið til þýðanda fyrir síða eitthvað svo leis. Þá getið þið gert það, þá þurfið að pæla í þessum hlutum, en fyrir svona eðlilegt fólk, þá þarf þess ekki. Source index og destiny index, þetta þetta nota svolítið mikið. Og svo það þessi hérna tveir sem eru virkilega að halda sem tilgangi, það þessi stack pointer og base pointer. Og þeir eru benda á eru, hvar eru allar breytunum minna geymdar akkurat núna? Þannig að segjum við sem eitthvað forrit og það eitthvað fallin í forritinu. Og inn í þessu falli eru með fullt að breytum. Þá var þetta, þessi hérna tveir sem segja okkur nokkuð til hvar allar þessar breytir eru. Þannig að við ætla að vísa ég til dæmis breyta sem heitir bla, sem að þetta aldrei skilja neina breytu hjá okkur. Ok? Gefinu reynslu. Hérna, ég var með bla, bla, tveir, ble, okkur svona dóttum að bara ekki hvað ég að gera. Ok? Hérna, að ef við ætla að vísa einhver svona breytu, þá er það alltaf að tala eitthvað offset frá ESP eða EBP. Ok? Það sem sagt alltaf þannig bara, já, þetta hérna áttunda bæti frá ESP, eða áttunda bæti frá EBP. Það sem sagt breytan hérna, hérna, ble, eða hvað við kallum þetta, sem þetta alltaf skrifa breytu. Ok? Þannig að við vinnum rosalega mikið við, með þessa, hérna, með þessa tvo registri hér. Ok, við erum bara að sjá þess að skipun MoveL hérna. Það sem hún segir ef þetta, eins og við sýndum þetta frá máðan, að hún tekur eitthvað frá einhverjum stað og færi yfir einhvern annan. Hún bara tekur einhverja tölu og setur hún okkur nokkuð stað. Og staðan getur verið, þetta með þess, getur bara hreinlega verið hérna, einhver staðsynning. Hérna getur við til þess verið með, já, betur við, skulum taka einhverjum dæmi hérna. Við getum verið að taka töluna 5 og setja hana inn í registrin ERX. Allt í góð. Við getum verið að taka töluna 5 og setja hana inn í einhverjum minnisadressu. Einhverjum 4 beta minnisadressu hérna. Við getum verið að taka hérna einhverja tölu og einhverjum stóra minninu og setja hana inn í registrin. Eitt sem getum ekki gert er að taka tölu úr minninu og setja hana annar stað í minnið. Akkur aldrei að það sé ekki hægt. Tilgangslaust. Það reyndar mjög oft sem er til þess að til þess að þú ætlar að taka mynd og ætlar að róta henni, þá þarf alltaf bara að færa hluti á milli staða í minninu sko. Það fullt af aðgerðum sem við erum að gera sem eru raunverulega að færa hluti á milli staða í minninu. Þannig að það alveg það var alveg gott að hafa það þannig séð sko. En það mjög góð ástæða fyrir akkur þetta ekki stutt. Getur einhver ímyndað sér akkur? Já, en þú get, í staðinn það sem við þurfum að gera það tveimur aðgerðum, sko. Við þurfum að sérst að taka eitthvað einhvern stöður minni, setja það í til með EX, svo þurfum að taka það EX og setja einhvern annar stað í minninu. Ok, þú varst með... Góð spurning, já, þetta okkur til spæling. Við erum að gera ráð fyrir að þessa flugur sína aðeins gáðar en það. Að til dæmis, ef það væri eitthvað instruction sem geti einfalda sagt, sko, takti eitthvað þessu staði minninu og setja þennan staði minnið, að instructionum sjálft sé eitthvað sem við getum alltaf að munna, sko. Það, öryggi? Nei, af því þú getur gert þetta í tveimur skipinu, skiljum. Skiljum, þú getur alltaf tekið eitthvað minni í settin í EX, tekið svo EX, settið eitthvað annað. Þannig að það er ekki að gera með öryggi beint, sko. Bössin? Einhverju hérna. Málið er nefnilega að þegar við verum að vinna með þess að registra okkar, þess að post-it með það, þá er það eitthvað sem við getum bara náð strax í, sko. En það að sækja eitthvað minninu er ógeðislega hægt. Það er miljón sinnum hægara. Það er ótrúlega miklu hægara að vera að vinna með eitthvað sem er sko jafnvel bara í svona venjulega eldleitt cash minni, við munum tala þetta í stýrikerfum. Það að þurfa að sækja eitthvað í minnjunni er eins og þurfa veist, að keira út í báhás eða eitthvað skiljum. Þetta er svo ferðarna, sækir eitthvað fyrir tilbaka. Það er að sama fyrir örgjörum. Og örgjörum þetta, þeir keira svo hratt og þeir eru svo hraðir, miðað eitthvað minnið er hratt að þeir eru alltaf bara eitthvað, ok, ég ætla að gera fullt aðgerðum að eitthvað svona, þeir að býða eftir einhverjum minnisfangi. Það gerir eitthvað annað með það, eru bara svona að ætla bíða eftir því að minni kom hérna svo að þú veist sendar út fyrirspurn, já, ég ætla að fá að vita hvað þessir minnisadressu og þá, já, ég skal fara og sækja það í minnið hérna, ég að koma með það. Sko, og þeir eru bara svona, meðan eitthvað svona að geða þetta, reyna að við hvað er í gangi. Þannig að það sem að örgjara reyna að gera í dag, reyna
að framkvæma eins marga skipanir geta gert og þau minnst að eru svo leiður að býtt í minninu að þau giska á hvað kemur út. Ég ekki grínast með þetta. Þeir eru hérna, þeir eru taka hérna minni sem er bara eitthvað, já, þetta lítur að vera núl, þetta er alltaf núl, ég ætla að vilja bara pæla eitthvað gerist þegar það er núl, ég ætla að fara hérna að gera svona hugtek svolítið, svo allt henni kemur hérna, þetta var hérna einn sem þú varst að byggja minna á hann. Það bara, oh, fuck, ég þarf að gera allt aftur, byrja hérna aftur, gerir það aftur, skilju. Þannig að þetta er eitthvað sem heitir svona, hvað heitir, þetta er svona prefetching og hyperthreading og allt þetta dót sem það verkar að gera, bara til þess að reyna að halda sjálfur sér uppteknum, sko. Þannig að það sækja eitthvað minni alveg ógeðslega haga aðgerð. Þannig að ímynd þarf að vera með aðgerð sem að taka eitthvað einhverstaður minninu og sækja það og setja eitthvað annað í minnið. Það verður með tvær svona gamla kellingar að fara hérna að skiptast á einhverju og þú myndir aldrei að býða þér í, skilju. Þannig að það er eiginlega aðal ástæð fyrir. Og það er eiginlega svolítið ástæð fyrir öllu sem erum að gera í assembly og bara almennt í tölvunarfræði er að vera með mismunandi sóknarhraða öllu drastin okkar. Við erum með þess að registrið sem er alveg úgeðslega hratt. Við getum bara beint verið að setja gögnin í það og getur að telja saman og gera ykkur líkjur og hlutur mjög hraðir. Svo þurfum við að tala kannski við eitthvað kassminni og það er mjög hratt, sko. Svo getum við þurft að tala við innra minni. Það er að þú stúsinsunum hægar en að tala við kassminni, sko. Það er maður alveg búinn, skilu. Og svo erum við ímynd ykkur að tala við harðardiskinn, sko. Það er bara eins og þú veist að þurfa að fara, þú veist, eitthvað svona gameskip út í heima eitthvað svona dótt. Það er alveg ógeðislega langur tími sem að tegur að segja eitthvað diskinn. Það er 10 milljón sinnum hægara en að vera að segja eitthvað sem er bara á jelleitkass. Þannig að, þú veist, harðardiskar eru bara eitur hvað kemur að, hérna, sóknarhraða. Eins og þið kannski takk eftir, hvað segir? Solid state er hérna mitt og milli innra minnis og, hérna, venjulega harðardiska. Þannig að svona cirka 10 mikrosekundur sóknarhraðin, bilinu 10-50. Meðan að harðardiskar eru svona, já, 10 millisekundur upp í 100 millisekundur, sko. Og þá erum við að tala um, sko, að það að tala við tölvu yfir netið, sem er svona tildölu að nálættir, eru oft hraðara heldur en að tala við harðardiskinu tölvunniði. Ég er ekki reyns með þetta. Þannig að það eru, eins og Google aðri staðir, þeir eru oft að setja saman bara fulla tölvum, sem er eiginlega bara með allt í innarminnina, því þeir vilja ekki nota harðardiska þegar svo hægt, skilju. Þannig að það eru að pröka með fleiri tölvur, meira innarminni, og tala bara sína milli við netið, að því vilja ekki vera eitthvað með harðardiskum er eitthvað að reyna að koma honum á staðskilu byrjar að, þetta er svo plötuspilari ég ekki grýns með þetta, þetta er glorified plötuspilari og það þarf að færa eitthvað haus þess að reyna að vita býð eftir upp á hals læginu mínu hérna eitthvað, og það kemur og sér bara er að koma, ok, hérna inn í skráin og svo kemur hann í svona fjórum hérna inn í skráin, skilju það er ógeðslega langa tíma þannig að það er eitthvað sem við reynum að forrest eins og við bara getum, sko. Þannig að þetta er svona aðlásta fyrir því að við erum að pæla í öllum sem minnis röðum og okkur erum með öll þessi mismyndi tegundur á kass og okkur erum með registra, okkur erum með kass, okkur erum með innraminni, okkur erum með harðardiska, okkur ekki, við erum með svo, ég er með þú veist, 100 terabæta disk eða eitthvað svona rögglskilu og allir eitthvað svona, okkur nota ekki bara allt þar. Þetta er ástæðan, skilju. Það er einfaldlega, það er mjög dýrt að vera með hratt minni og það er mjög ódýrt að vera með ógeðslega hægt minni. Þannig að það er þessi helsti munur, sko. Ok? Við vorum að tala um Move-Vel hérna. Já, þannig að við getum verið að flýta eitthvað frá einhverjum source yfir eitthvað destination og við erum hérna nokkra möguleika. Við getum verið að til dæmis að flýta tölu yfir í X, bara einhverja tölu sem við þurfum að flýta ángað. Og það er að sama og það sem myndum gera sé bara með því að setja fjórinn í einhverja tölu. Við getum verið að setja eitthvað minnisfang. Við getum verið að taka tölu og setja það inn í eitthvað minnisfang. Þá allt inn í staðin fyrir við lítum á EX bara sem einhverja tölu, þá erum við að líta á þetta sem adressu. Við erum allt inn að halda það bara, já, pittu, það sem er inn í EX núna, ef við skoðum bara til dæmis, hérna, pöttið okkar, fyrir við mynda bara í, er ekki með GDP, InfoReg, ef við myndum líta sko EBP sem tölu til dæmis, hérna, svo skurum bara printf, %d, hérna, EBP, þá, já, þetta er talan, hérna, -10696, skurum. En með því að setja svegan hérna utanum, þá er ég alltaf að líta á þetta sem minnisfang. Þá er ég að staði fyrir það að þetta hérna, sem túlka sem einhver tala, þá er bara, já, þetta er minnisfang og ég er að fara í þetta minnisfang og, hérna, og sæki það sem er þar og gera eitthvað við það. Í þessu hérna, tilfelli þá erum við að taka þessa töluna, -147, og setja hann inn í þetta minnisfang. Þannig að þú tekur við hérna, labbar inn í þessu minni, EX, segjum bara þessi þessi hérna að tala, og labbar þessu hérna, minnisfangi og setja töluna inn. Ok? Þetta er, svona, þetta er bara pointer að pælingin aftur. Þetta er sama að segja það sem er inn í, sko, ef við lítum á P sem pointer, þá er minnisfangi sem það bendir á og núna inni halda -147. Sem sérst stjarnar P, sérst dereference P er náttúrulega -147. Ok?
við getum gert það saman með registra. Við getum verið að taka hérna eitt registra A og skipta hann við D. Við verum að taka einhvern post-it með hérna og skipta hann á einhverjum öðru, sko. Þannig að geta alltaf sem skipti miklu máli. En stundum er að gagla til dæmis að við erum búin að vera að rekna eitthvað út og þurfum núna að gera eitthvað tvennt mismunandi við töluna. Þá til dæmis tökum við afrit af tölunni EAX yfir ETX. Og bæði ETX og EAX með sama. Ok? Sama þetta hér. Ok? Svo getum við verið að líta til dæmis annað register bara ef við getum verið að taka eitthvað úr registerinu EAX og setjum við það sem að ETX bendir á. Þar sem við lítum ETX sem minnisfang. Sama að segja þetta. Ok? Og svo getum við verið hérna bara með að taka úr einhverjum minnisfangi og setja register. Ok? Þannig að þá erum við að sækja eitthvað sem var hérna og vinna með það, setja á post-it með það. Ok? Þetta það sem að move-vel stiður. Þetta svona það sem að við erum að tala. Við erum búin að tala með þetta. Can I do memory transfer? Ok? Já. Þetta sem við erum að tala, þessa sviga hérna, við getum verið að bæta við tölunum fyrir framann. Það er eitthvað sem heitir displacement. Það þýðist það að við viljum ekki endilega vita nokkra hvað er á einhverjum ákveðnum stað hérna eins og við erum í EBP. Heldur viljum við fá okkur sem er svona rétt hjá. Kannski tveimur bætum frá eða tveimur yndum frá eitthvað svoleiðis. Og það gerum við því að setja þessa tölunum fyrir fram. Og við getum sett neikvæða tölunum fyrir fram. Við getum sett mínus 8. Og þá er bara þannig að við tökum þetta EBP og við vitum það minnisfang og við löpum upp að því að minnisfangi og við förum 8 til hliðar eða 8 hérna 8 eða hvað við viljum gera sko. Og við tökum það sem er þar í þessu tilfelli long og færum við inn í tölunum ETX. Ok? Ég ennþá að kenna Henning. Ok. Já, svona þetta. Hérðu, ok? Ég ætla nokkað að sá því símar og hörðu þetta hótt, mjög gammalt. Hefðu, ok. Hér dæmi fall sem þetta er swap. Hvað gerir swap? Ekkert voðalega merkilegt. Það tekur tær tölurinn yfir og skiptir það. Nefnir hvað, ekki svo með krakka, heldur, swapar um á milli. Ok? Þannig að við, nefnir hvað, við erum ekki að taka inn tölurnar beint, heldur við taka inn benda á tölurnar. Sérst, pointera. Já, pointera. Þegar getur voða sagt í pointera. Pointera! Yay! Aftast eru þeir svona eitthvað svona. Ok. Einu sem er að gera hér bara við tökum töluna sem er það sem XP bendir á. Þar sem XP bara minnisfang. Við löpum inn í það minnisfang og skoðum hvert það bendir og já, ok, það einhver tala. Fáum hana, setjum hann inn í T0. Tökum hinna töluna, setjum hann inn í T1 hérna, USB, og svo skrifum núna við það sem var það sem XP bendir á. Tökum töluna T1, setjum það inn í staðin fyrir það sem var T0 og gerum það sama hér. Það eru búin að víxla því sem var inni sem upplýðu vinnisólum. Klárt. Ok. Hérna assembly kóðin sem setur upp. Þannig við erum bara að pæla í þessu hérna svarta. Allt þetta bara svona hvað að setja. Ok. Þannig að við munum hérna núna taka einhverja tölur og setja inn í tvo registra. EDX og EDCX. Ok. Og þetta hérna 8 og 12, þetta er svolítið mistýst. En það sem við sáum til dæmis hérna var að þetta voru tölutna sem voru sendar inn í fallið. Þess að þau eru skoðum minni eftir þessu forriti hérna. Og þegar ég sendi inn hérna 5 og 8, þá eru það parametrarnir x og y. Ef ég vil sækja x og y, þá þurfti ég að sækja það með því að fara eitthvað svona 8 EBP, 8 bætur frá EBP. Ástæð fyrir ég þarf að fara 8 bætur frá EBP er vegna að það er alltaf sett tvennt svona aukadót á þenni fyrir mig fall. Og ég veit ekki hvort okkur endist tíminn til að tala það, en það er svona leið til þess að ef við erum svona memento-görar, og við þurfum alltaf inn að bregða okkur eitthvað, þurfum við áttum að fara út í búðið eitthvað svoleiðis, þá erum við skoðum við vitum hvað vorum að gera þegar við komum á tilbaka úr búðinni. Þannig við erum með svona, já, heyrðu, ég hér, nú ætlum við að skrifa svona miða til sjálfsmíns, sitta svona líma á gólfi, sko, fer út í búð og veit að ég, þú veist, fer alltaf aftur á sama stað, svo er bara eitthvað, já, ég minnist lið sem hann ekki gera, já, hérna er miðið, skilju, já, ok, þetta er það sem ég var að gera, skilju. Það er það sem við þurfum að gera þegar við erum að kalla í föll og það er ástæð fyrir þessu 8 og 12 eða vegna þess að við setjum inn þessa miða við erum með, heyrðu, þú varst hérna og þú varst að gera þetta okay? Þannig að 8 hérna er bara fyrsta argumenti 12 hérna er næsta argument okay? Þannig að við erum raun að taka töluna sem að, hérna, við erum raun að búin að fá hérna inn XP bendin hérna inn í ETX og inn í ESX erum búin að fá hérna YP bendin og núna erum við að fara að gera þetta hér. Hvað þýðir þessi hérna skipun? Nú vill svíi ETX, EBX. Já, í staðum fyrir nú sé að taka ETX sem við vorum bara að fá sem argument og líta þess að tölu, að það er ekki að tala, það er pointer, eins og það skrifa hérna. Þá reynum við að kíkja á þennan pointer, við fylgjum þessar minnisfangi, flettum í upp, skoðum hvað er í þessu minnisfangi
og tökum það og við setjum henni í EPX. Svo gerum við það saman fyrir hitt, setjum henni í AEX þetta. Það getur við búin að nota eða alla registerin okkar. Við búin að nota ABCD, bara með því að gera þetta einfalt að litla fall. Við ESI og EDI eftir. Ok? Og svo erum við að setja þetta nú yfir röð. Núna tökum við EAX og setjum inn í EDX, það var áður í hérna ESX, og við erum að fara að fylgja þessum bendi. Í staðan fyrir við setjum að inn, bara inn í registerinni EDX, þá lítum við á það sem þar sem pointer, löpum inn í minnisólvegas, setjum tölum þar inn. Þetta bara náttúrulega saman. Er þetta ljóst? Hvað eru margir sem er að fylgja mér svo far? Ok, það tókuður fjöldi. Mjög gott. Það skulum aðeins hérna hoppa. Hér það sem raun og veru ástæðan fyrir þessu 8 og 12 hérna. Það að segja, ef við skoðum hvað inn í EPP, þá sett svona eitthvað drastlefnin. Það sett sérst gömlu gildin á því sem er þannig að skrifa yfir. Og það sett hérna gamla gildi EPP og svona tótt á eitthvað sem heitir stakk. Hvað stakk? Jú, ef við pælum því, hvernig myndu þið halda utan það sem voru að gera ef þið eru bara með 7 hluti sem við getum munað? Þið eru bara með pláss fyrir 7 post-it með það. Jú, þið myndu vera með einhvern svona haug, einhvern rú, einhvern stað sem bara eitthvað, heyrðu, ég er að fara að skrifa yfir post-it með það minn hérna en ég vil endilega geyma það sem er í honum. Og tekið post-it með það og setja svona á svona rú, einhvern stað, sko. Svo ger ég eitthvað, fæ nýjan post-it með fyrir bla, bla, bla. Svo þegar ég búin að vinna með þetta, þá tekið það af haugnum, alla post-it með það. Man, já, EPX hafa hérna 12 og svo fram einskilur. Þannig að þessi hrúa sem ég að lýsa hérna, það eitthvað sem actually til. Það eitthvað sem við erum að nota í minni. Þannig að hluti af minnin okkar tekin frá fyrir eitthvað sem heitir stakk. Og þar geymum við alls konar svona útreikningar sem við erum að gera. Það sem kemst ekki fyrir registrum. Þannig að meðal annars, þegar við erum að kalla í þetta fall hérna swap, til dæmis ef við förum bara aftur hérna skil, ef við skoðum þetta fall okkar hérna first, þá þarf einhvers að vita þessu 5 og 8. Veist, þetta eru bara tölu sem einhvern til staðar það þarf einhvern veginn að komast inn í registera og það sem er gert til þess að kalla svona föll er að setja töluna 5 og töluna 8 á þennan stakk og þá veit ég að við bara reynaum að tekna upp prófum að tekna upp hérna eitthvað skemmtilegt segjum bara hérna að við sjöfum einhvern stakk hérna er bara botnin á einhvern svona einhvern hlaða ok og við ætlum að setja konar, ég ætla að setja töluna 5 hérna á hann sko svo setjum að sem 8 svo setjum hérna rauðsleit þeir eru eitthvað svona dóti búin að hlaða þetta hérna ofan á ok þá veit ég það að segjum að þá erum við raunum stödd hér hvernig að geta svona stödd hér ok, þannig að þetta er bara svona hæðin á þessum hlaða mínum þannig að ef við viljum ná í tölunar sem ég setti hérna inn þá þarf ég að tala um minnisfangi hérna plus fjórir sem ég sést plus 8 ok Þannig að þegar ég er að tala um þetta 8 EBP, þá er ég fyrir að reyna að taka staðsetninguna á hlaðanum sem er akkurat núna og skoða hvað var sett á hann áður. Það er þessi argument mín þetta. Með öðrum orðum, þegar við erum að fara hérna inn í bara hérna first, prófum við að þetta þessas hérna bara main. Þegar ég er að kalla í þetta fall sum, það sem ég geri er að ég tekast að tölur 5 og 8 og ég hendi mig á hann stakk. Og ég veit að fallið mun vita að það er að síðasta sem fór á stakkinn á hann og kalla í það. Tryggi, hva? Þessna getum við verið með, hérna, svona mörg argument. Pælum eins og þessu öðruvísi. Ef við ætlum að útfara fall í C og við viljum verið með ógæsla mörg argument sem við viljum verið með 8 argument. Við verið með, þú veist, bara eitthvað 8 strengi sem við viljum prenta út eitthvað svo þess. Þá kemst ekki fyrir registrum. Þannig við verðum að nota eitthvað annað. Við verðum að setja einhvern annan stað. Og það sem við gerum alltaf er að taka þetta og hendur svo á hann hlaða hérna og við vitum það að þegar fallið kemur þá bara ekki að já, nú ætla ég að leita að argumentum mínum, ég veit að ég fall sem að vera með 8 argument, þannig að nú ætla ég bara að labba í gegnum stakkinn, fyrst þetta 8 bæti frá, svo 12, svo 16, svo 20 og skoða hvað er þar, að ég veit að það eru argumenti sem ég ætla að fá. Þessu öðnum tilfell erum við 2 argument, þannig að þá leitum við hérna stað 8 og 12 frá þar sem að stakkurinn hæstur. Og stakkurinn, þessi hlaði, hann er alltaf, nú er þetta staðsynningu honum er alltaf geymt í ESP og EPP, sem bendur á raun og raun hvað hann byrjar og hvað hann endar. Er allir að fylgja þessu? Munurinn á þessu er að annar bendur á hvað hann er hæstur, eða þú veist, í raun og hvað er toppurinn á honum og hvað er botninn á honum. Og okkur þurfum við þetta botnin? Jú, vegna þess að þeir eru búið með þetta swapfall, og við erum búin að bæta fullt drastlega á nokkuð stakk, skilur, þá viljum við ekki vera að taka bara af honum, skiljum. Við viljum bara einhvern veginn, ég ætla bara að fara hérna niður og svona, skiljum. Þannig að við tökum bara heilan ramma. Við myndir að hérna setna, sko.
Þannig að við löpum bara núna í gegnum þetta forrit, bara til að reyna aðeins að skýra þetta sem ég að segja hérna, og skoðum bara, ímyndum okkur að minnið sé hérna hæra megin, og það sé bara hérna, núlegst, bara sé á þessu hérna bili, og þetta sé það sem er geimt inn í mismyndi minnisfengum. Þá það sem við erum að gera þetta, hérna eru registrarinn okkar, eru eftirfarandi. Fyrsta skipunin, move 8 EBP yfir ETX. Jú, skoðum EBP, það er eins hérna talar núlegst 104, og út af þessum svigum þarf að líta þetta sem minnisfang, Og við ætlum að skoða það sem átta bætum frá þessu minnisfangi. Þannig að skoða þetta 104, skoðum átta bætum fyrir ofan það, dugg og dugg, 107. Hvað þar inni? Það talan 0x124. Færum það inn í EDX. Þannig að það sjáum við EDX sem kom með þessa tölu. Gjörgmál. Ok, skoðum næsta. Jú, gerum nokkulega sama. Fyrirum núna 12 bætum frá EBP. Við veitum að EBP hér. Fyrirum 12 bætum frá það, 134, tökum 120, setjum inn í ESX. Ok? Nú ætlum við að taka það sem inn í EDX, þar sem við ætlum að fylgja EDX sem pointer, og setja inn í EBX. Hvað gerist núna? Hvað kemur inn í EBX? Já, þá lítum við þetta sem adressu, þannig að þá kíkjum við að núlegs 120 hérna, tökum það sem þar inni, sem 456, og setjum það inn í EBX. Tök, 1-3. Ok? Gerum að sama fyrir hérna, fyrir ESX og EX, þannig að horfum við að taka hérna þessi hérna tölju. Af því að við erum við núlegs 1, 2, 4 Já, fyrir ekki, ég vikslaði þess að ok, og nú ætlum við að taka tölum sem inni EAX, sem þessi hérna 4, 5, 6, og setja inn í það sem EDX bendir á EDX bendir á 1, 2, 4 þannig að það þessi hérna staðsning sem ég er að sem mósum er á, ok, þannig að tjúnk skrifum við það, og svo skrifum við þetta og það sem við sjáum að gerist í minninu hérna er að þessar tvær tölur vikslaðist cool geðveikt eða ekki ok svona muted laugh svona. Já eru öll registrar neðan 0 í stakkinu registrarin eru bara þau eru bara sér flögu bara í örgjörunum þau tengjast eru minninu ekki neitt sko. Allt sem í minninu, þú veist stakkin hann í minninu skilju forage kóðin sjálfur, hann einhver stær í minninu öll library og svona dot allt í minninu Það bara svona samfella, bara frá 0 og bara upp í einhverju að geta háða tölu sem allt það dát, sko. Þannig að þegar við tölum að EBP bendi þessi einn adressu, þá því það að í þessum registerfæl, þá stendur bara talan 0x104. Þegar ég segja bendið þangað, þá því það að við myndi fylgja tölunni 104 og skoða minnisfangið, þá að það sem að ég býst við að sé sko, botnin á mínum stakkinna. Stakkur getur verið frekar stór, en yfirleitt sko, það þetta stillan sko, og hann vekst undir svona dýnamíst, en svona venlegt bara svona stakk frame fyrir eitt fall, það getur verið mjög stórt. Þú getur verið fengið svona, það talað einhver hundrum meg í dag sko, það svona kannski 16 meg í gamla dag, svona voru að stakka svolítið, það þetta stilla. Eina sem að í raunum að kemur þar í veginn sko að fyrst erum að taka alltaf þetta samfellta minni og verum að hólfa það niður í hérna library og hérna forage skoðin og hérna stack og hérna þú veist kernetlinn í vélininn og svona dót og þá er þannig að þú setur það mikið á stackinn þá allir myndir þau fara að yfirskrifa eitthvað annað skilur og það þá sem að við þurfum að krasa sko. Þannig að þá kemur við bara svona out of memory exception ok, fleiri spurningar Inga spurningar. Allt á kristalltæru, já. Flott. Já. EBP, alveg svo allt annað hérna, bara fjórabæta tala. En það lítið þessa fjórabæta tölu sem minnisbendi. Sem bendir á einhverja, þú veist, minnisadressu sem fyrir að bæta að tala líka og í því minnisfangi, þetta bara númer á skápnum í raunar, skilju, í skápi númer 0x100 er það sem að EBP bendir á og þegar við erum að þýða kóðu og nota allt dótið þá er einfalda þannig að við lítum alltaf á ESP og EBP sem eitthvað sem segir til hvar við erum að geyma breytunar okkar. Við gætum að nota þess öruvísi, en þetta svona hanna til þess. Það þýðir það að þegar við erum að skoða EBP þá vitum við að það er það sem að stakkurinn raunar endaði. Svo þetta endar aðeins aðstandata því að stakkurinn vekst niður. Það skiptir ekki öllu máli núna. Ok. Þetta er eina return address hérna. Það segir okkur til að þeir eru búin að kera þetta swap forrit. Hvar erum við að halda áfram í forritinu? Hvar vorum við að kera síðast?
Við þurfum að þetta hérna miðin sem límtum hérna á gólfið þegar við vorum í búðaferð. Okay. Og hér aðeins almennara útgáfa. Þetta eitthvað sem ég held að þeir sem að taka tölvuhugun hafi fengið að glíma við eða fá að glíma við núna í Bomblab. Það sést það að þegar við erum að tala þessi minnisvöng, þegar við erum að tala til dæmis að við getum tekið hérna það sem EPP og dereferensa, skoða þessum pointir og farið svo 12 bætum frá því, við getum gekið ennþá lengra. Við getum sagt, já, ég ætla að taka svona register og ég ætla að bæta öðrum register við. Til dæmis, við kemum einhver dæmi hérna. Tökum bara dæmi, ok? Ég get skrifað move L hérna 8 sem bara EX yfir í bara sem bara EPX slus. Ég geti hérna gengið ennþá lengra. Ég get sagt sko koma EPX koma 4 og þá allt bara eitthvað, wow, hvað í gangi hérna? Jú, það sem erum að gera erum að líta á þessar hérna tölur sem svona smá reikniformul. Við erum raunin að gera hérna skoða minnisfangi sem í EX plus 4 sinnum EPX plus 8. Þetta eitthvað sem virðist að geðveitt eitthvað flókið. En ef þú pælir í hvernig við myndum útfara fylki, þá þetta mjög náttúrulega aðgerðið að hafa. Og hérna getur þetta sagt 2, það bara setja bara í tvist hérna. Getur breytt þessi einhver annar register, ESI, ekkert mál. En við erum alltaf bara að reyna að skoða tölunum sem í EX, tölunum sem í þessi, fyrsta register, öðru register, sinnum þessi hérna tala og bætum offset við. Sem sett hérna. Register hérna, RB plus S sinnum register I plus D. Og þetta bara svona formúla sem er henni í gangi. Og það með leiðir þess að formúla er að það eru fullt af sértilfellum hérna, sem eru skrifað eins öðruvísi. Þannig að við skoðum til mér forritskoða núna, skoðum bara, tökum bara eitthvað fall sem að ég sýndi okkur á hann, hérna, checksum, this as checksum. Þá allir við sjáum að hérna til dæmis, þetta hér, eitthvað ESI EDX,1. Þá þurfum við allir að skoða, byttu, ó, hvað þetta þýða? Jú, það þýðir þessi hérna skipin sem við erum að skoða, hún að nota einhverja svona útreikninga. Og þessi tiltekna útreikningar þetta, ef við gerum bara að break 08, 04, 84, 18 hérna, run, já, frábært. Já, þetta vil ég kæra, frábært. Ef við myndum breyka hérna og skoða hvað í gangi, þá myndum við þurfum að sjá hvað inn í þessu hérna registri, ESI, inn í EDX, og prófa bara að leggja þetta saman. Það eina sem þetta hérna segir þessi hérna formúla er legðu saman það sem inn í ESI í augnablikinu, það sem inn í EDX í augnablikinu og lítu á það sem minnir svo. Það er bara, það er hérna skilgreina þetta scale hérna, 1, 2, 4 og 8 og það er hérna þarftist nú ekki sko. Það er hérna þetta er bara ritáttur hérna, þú getur sleftið sem ás og skrifa þetta bara sem 2 eru nú svega sem eru bara svona RBRI sko. Þá er akkurat þetta hér, dæmi, sko. Það er alveg horið þér. Ok? Akkur eru að gera þetta? Jú, ástæðan fyrir þessu að við erum kannski með hérna, við erum með eitthvað einhverjum fullt einhverjum skápu. Við erum kannski einhverjum að þú veist 20 skápa. Og við viljum ekki endilega verið að segja, farið í skáp 18 og svo skáp 19. Heldur viljum við segja, sko, farið í skáp númer I og ég ætla að segja hvað I er, sko. Bara svona einhver breyta. Þá viljum geta tekið I sem þó vandað að einhver verður í einhverjum registri hjá okkur og tekið staðsetninguna á fyrsta skápnum og sagt, já, heyrðu, ætla hérna, hann hraupaði fyrsta skápnum, sko, og svo ætla hann labbaði í burtu. Ítti skápurinn, opna hann, tek það sem er í honum, skilju. Og það gert með þessu hérna. Það eru alltaf komið með 2 register í nýta. Við erum með þetta hérna base register og index register. Það er að segja, við erum kannski með ESI hérna sem bendir á hvar fyrsti skápurinn og EDX sem bendir á hvað við viljum fá, mörg, hvað I hversu marga skápa til hægri við viljum kíkja á. Ok? Það er ljóst. Ok, flott. Opnum það aðeins áfram þetta. Ok, þannig við erum bara að tala þessum svona basic hluti. Hérna LEAL, sem ætla aðeins að krakki gróð hérna. Það var sérst þannig að þeir tóku þetta ákvörðun. Já, heyrðu, það stundu sem við erum að vinna með svona benda og viljum bara fá svona útreikninga. Þannig að LEAL er einhver svona aðgerð sem einfaldeldur MOVE. Því MOVE, hún er alltaf að fara að flytja einhver hluta milli staða. Meina LEAL, einu sem hún gerir að taka svona formúleikura og geyma bara niðurstöðuna. Þannig að hérna, hérna til dæmis eitthvað dæmi, sko. Ef við myndum gera, hérna segjum að EDX sé F00 og ESX sé 0100, hvað er þá þetta hérna, þessi hérna expression? 08 EDX, hvað var í niðurstöðan hérna?
Hárétt. Og hér? Aha, og svo hérna F4.0 og svo framvegis. Já, ég ekki með þetta. Þannig að það að nota þessa aðgerð hérna sem heitir LEAL, Load Effective Address, til þess að, hérna, að ég raunar að bara að fá að vita hvar minnisfangið Ég raunar að fá að vita hver adressan á skápnum númer I. Í staðin fyrir að fara í hann og sækja það sem í hann. Og það sem leiðilegt við þessa aðgerð að hérna, hún miklu hraðari en venjuleg markföldun í örgjörða. Já. Endur taka hvað séru? Já, þetta hérna, já, veitum við, hvað þessi tala? Hérna, já, þetta sem sagt, hér myndi standa, ég skal bara skrifa niður þetta bara. Hérna, núna 8EDX, ef við skoðum það sem inn í, svo rekistir hérna, svo sem þetta hér. Það þá jafnt og 0x0 plus 0x. 0, hérna, plus 8 þegar það offseti hérna sem eru þá 0x8 ef við skoða næstu þá alltaf hérna EDX ECX sem eru bara yfirnáður saman að leggja það saman þannig að það F1.0 næsta hérna EDX ECX koma 4 það samkvæmt þessari formúlu þá bæta 4 sinnum við því sem í ECX þannig að það 0xF4.0 við bætum þess að styrjunum 4 sinnum þessari hérna tölu og svo fræðis. Þetta eitthvað sem bara til þess að kíkja á. Þetta svona leið til þess að gera útreikninga. Það sem er nú punkturinn með þessu það að þegar við erum að skoða kóða, eins og hérna, ekki einhver LEAL hérna, en ekki LEAL, jú, hérna LEAL, og þá erum við stundum að gera útreikninga með þessu hérna dóti. Þannig að stundum þeir eru skoðum sem þeir eru að skoða bombla bjáma hjá okkur, eða þeir eru að vinna í því. Að þá sjáum við einhver svona hluti. LEAL, hérna, EX,EX2 yfir EX. Ástæðan fyrir því að við sjáum svona ef vegna þetta hraðari útreikningar en markföldun í örgjöra þar sem að hérna, gísið sig og erum búin að fatta það bara eitthvað heyrðu þetta miklu hraðari aðgerðir heldur en að það eitthvað markfalda saman tölur hérna er raunar sem við gerum að við erum að markfalda hérna tölum í þremur við tökum töluna og við bætum við tvisu sinnum þessari tölu og gemum hana í tölunum sjálfri þar sem við settum inn í t hérna, x plus x minus 2 þannig að upprunalega falli hérna var að markfalda með 12 og svona útvært í assembly Það alls konar svona reiknitrikk sem við þurfum að passa okkur á þegar við erum að skoða assembly kóða. Þannig þetta svona eitt af mörgum eitthvað til að setja sinni. Ég held að við sem svona eiginlega fallin að tíma hérna. Spurning hvort að ég vildi aðeins sína ykkur hérna stakk. Ég með svolítið að glæra mjög. Frá morgun, já. Það hérna öryggis góðs á morgun. Það hérna aðeins öryggis í. Hérna, þetta ekki sem er allavega að vera farið, sko. En, hérna, Hér þessi stakk sem ég ætla að sýna ykkur. Hann ekki hérna. Hérna stakk frá mig. Þetta eitthvað sem ég loka að sýna ykkur. Þetta hérna stakkirinn að vaxa og damna. Þetta síðasta sem ég ætla að gera og svo bara segja þetta gott sko. Þegar við erum með eitthvað fall sem heitir hérna jú og við köllum eitthvað stærri eitthvað sem heitir hú þá erum við með þetta stakk, hann vex niður. Þá erum við með bendi sem bendir á þennan hérna stað og annars sem bendir á þennan stað. Svo köllum við hérna hú. Þá er alltaf búið að færa bendana þannig að við hérna fyrir neðan. Og þá erum alltaf með sko öll gögnin sem að öll breytuna sem voru fyrir jú, það eru gemdar hérna og svo eru með nýjan stakk frum fyrir þennan svo gerast það sama þegar við erum að kalla hérna í MI og segjum að MI kalli bara aftur í sjálft sig þá kemur annar rammi og svo kannski klára það að keyra þá færum við hérna EPP yfir í ESP þar segja og finnum hvað var hérna á undan förum þetta upp og svo framis þannig þetta vex svona þetta svona hefbundin keyrsla á forriti svona virka stakkfrumetir þegar ég er að keyra hérna, forritskoða sem er fyrst að fella en þetta er svona einasta sem ég mér langar að sýna ykkur svona í bili og taka nokkra spurningar og segja það svo gott einhverjum spurningar Mál sem eru stakkless já hvernig heldur þau þessu útfæri já Það er svolítið, hérna, að svolítið drikki að gera það rétt. Þá þarf það að vera að vinna í, og þetta vita nokkla hvað allt er í raun og í minninu, sko. Þá þarf það að vinna í okkur staðsendingum. Það er svona aðeins avanseraðara. En hérna, þetta er allavega grunnkóðin sem yfirleitt keyrir þar undir, sko. Yfirleitt eru þessu stakklesmál, forutið einhver sem er svo með stakk, skilur, og getur unni með hluti. Eða þá þurfum við mjög aggressið, svona, ef maður alveg kjör Thank you.
Ok, einhverju aðra spurningar með hennar að býða? Ef ekki þá segir ég bara takk fyrir mig.